สวัสดีครับทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ M Caretta Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้อยากจะมาแนะนำดีไซเนอร์อีกท่านหนึ่งนั่นคืออเล็กซานเดอร์ ลาวส์นั่นเองนะครับและภาพที่คุณเห็นอยู่ในหน้าจอนี้ครับคือผลงานของอเล็กซานเดอร์ ลาวส์ซึ่งถือว่าเป็น Contemporary Art Jewelry อีกท่านหนึ่งซึ่งโด่งดังมากๆงานของเขาเนี่ยก็อยู่ใน Auction House หลายๆที่นะครับเช่นโซธีบีนะครับหรือว่าที่ฟิลิปก็แล้วแต่ถือว่าเป็นผลงานระดับโลกวันนี้เรามาอยู่ที่ Uras Gallery อีกครั้งหนึ่งที่W สาทรนะครับแล้วก็เรามาชมงานของอเล็กซานเดอร์ ลาวส์ซึ่งสตรอเบอรี่ผลเนี่ยผมก็จับมากับมือเต็มๆแล้วในการคุยเบื้องต้นนะครับผมก็ได้คุยเกี่ยวกับประวัติของเขาในการทำงานนะครับ I actually lived in Thailand for quite some time, more than 10 years. I left about 8 years ago because I decided to move to Europe. Now I live in Portugal and travel mostly around the world, rarely at home. So as you said, my name is Alexander Laut. I'm a contemporary jewelry designer of Russian origin. I consider myself a Russian designer, but I live abroad for the last 33 years. Yes, I live in the United States and Hawaii. Then, as I said, I moved here to Bangkok because of profession. And now recently I live in Portugal. And it was not always the case that I was independent jewelry artist. I used to work for House of Harry Winston back in early 2000s, and it was a great opportunity to see most amazing jewelry. It was a little bit different stories, and now it was independent company back there, Harry Winston, and I was privileged to work actually with son of Harry, Mr. Ronald Winston, who actually educated me a lot about precious stones and also really inspired me to start my own line. And it was his idea. And actually, his idea also was to use my own name because he said it will add responsibility for you. You know, it's much easier to use a brand name which is actually not your real How name. long is Alexander Law's is market right now? Alexander Laut started exactly 20 years ago, even though I was experimenting with jewelry even prior to that. But in 2003, the company came to existence, and now it's a really international company. We have offices in here in Bangkok, in Hong Kong, in Singapore, in the United States, and also in Lisbon, Portugal, where we sold in Switzerland and pretty much around the world, which makes it complicated for me because I'm mostly on an airplane going from one location to another location. I see many pieces from your Instagram or the Facebook and also in the auction house as well. And this you bring here is some of your pieces, right? Well, we have a collection spread out around the world. So we have certain items which in the different countries, according to the markets we believe is usable in this region. And also there is a collection which travels around the world. We still do a lot of exhibitions. Oh yes. And that's also one of our ways how to share our art by going to exhibitions. Can you share to me how you come out with the design or inspiration? Idea of the jewel when I make it usually comes from a precious stone which I myself handpick. I need to love the stone. Usually it happens. I'm not very picky, and important part of the stone that I prefer to work with rare, natural, and very important possibly untreated stones. And for that reason, every piece of jewelry is individually numbered, and there is no really such a thing as a collection because this collection took me 20 years to build by really acquiring one piece at a time, one stone at a time, and creating the jewel, which are collection. For this funny reason, we don't see a lot of earrings because usually rare stones don't come in pairs. Oh yeah, it's difficult to find in pairs. It's very difficult to find pairs. Many conditions, right? The color and the inclusion. Inclusions, and absolutely. But also because some stones are completely natural, you can see that they're not perfect. They're not ideal. They have inclusions. I'm always saying to my friends and clients that we ourselves not ideal, you know, so we should be forgivable towards the precious gemstones. They cannot be perfect. And again, to remind you, coming from a Soviet Russia country which was completely stripped of natural stones, it was only synthetics and everything was perfect and sparkly, you know, so I don't really like that. เป็นไงบ้างครับพาร์ทแรกนะครับก่อนที่คุณอเล็กซานเดอร์ ลาวส์เนี่ยได้ทำงานของแบรนด์ตัวเองเนี่ยเคยทำงานกับ
แบรนด์แฮร์รี่วินสตันมาก่อนนะครับแล้วก็แกก็เริ่มทำโปรดักต์ของตัวเองเนี่ยโดยการที่ใช้เจมส์สโตนเนี่ยโดยการที่เขาชอบเกี่ยวกับว่าความที่มันหายากความที่มันไม่เพอร์เฟกต์และความที่มันไม่ทรีตนะครับแกก็เลยมาใช้ในงานโดยสังเกตว่างานส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะไม่ได้ค่อยมีต่างหูเท่าไหร่เพราะต่างหูเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดในการที่หา perfect shape ที่มันแพรกันเนี่ยใช้เวลานานการทำ correction เนี่ยมันอาจจะใช้เวลาสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยแกก็เลยเลือก statement ring ที่กระทำแหวนเป็นใหญ่ๆไปเลยนะครับแล้วเดี๋ยวพาร์ทต่อไปเรามาคุยกันต่อกับคุณอเล็กซานเดอร์ลาวส์นะครับอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ